Byenveni pour topik konversasyon ozordi, mardi le 11 desanm 2018. E ozordi nou topik konversasyon i en size, anfet, en topik ki konsern bann dimoun ki dan biznes tourizm. Resaman, Minister Tourizm in anonse ki zot pe al met en bil devan Lasanble sa, pour klasifye oubyen nou kapab dir, donn bann grading bann lotel e bann letablisman touristik. E sa i apel classification osi Seychelles Secret. Me ki son lenpak vreman? Eski bann landrwa touris zot vreman konnen en pti pe son benefis e osi son dezavantaz, en tel klasifikasyon pour zot? Ozordi, dan nou progranm, nou annan en dimoun endepandan ki en konsiltan avek bann lotel e bann letablisman touristik, sa i Nigel Payet, ki nou pou koz, nou pou abord en pti pe lo sa size avek plis detay. Mon annan plezir alors pour akeyir Nigel dan progranm ozordi. Konman sa va, Nigel? Mon tre, tre byen, mersi. Mon tre, tre byen, mersi. Konmsi ou anform, en? Tro kosto, kosto. Nigel, ou en konsiltan. Yes. Avek bann lotel, bann letablisman touris, lo Praslin, Mahé, ek La Digue osi. Ek La Digue. Ou zwenn bokou bann dimoun ki dan biznes tourizm. Move, move, kantite, kantite. Kantite. Move, kantite, wi. I annan sa bann klasifikasyon ki'n sorti dernyerman. Petet ki, mon pa konnen si bann dimoun dan tourizm pe port en zorey ase apik avek li, bon latansyon. Me ou, konman dimoun ki pe travay avek, ou pe fer konsiltan, ki reaksyon ou bann kliyan ki ou pe travay avek vizavi sa klasifikasyon e osi sa Seychelles Secret? OK, dabor, pour zot, zot konsern se i annan en kou, i annan en kou ki vin avek. Akoz parey ou konnen, klasifikasyon i annan son kou ki vin avek. OK, e pour zot, zot tre, tre konsernen avek sa, akoz vi ki letan ou get lanvironnman biznes ozordi, i sitan serye, mwan mon kapab dir, i sitan serye, dimoun i struggle en kantite. OK, resaman avek sa introduction ankor, 13enm mwan saler ankor, sa osi i annan en lenpak lo tou bann keksoz ki ou fer. OK? E mwan, pour mwan, letan mon pe get lo sa zafer klasifikasyon, feedback ki mon'n gannyen avek laplipar bann dimoun, se ki zot, zot pa dakor annan en sistenm klasifikasyon. Zot pe demann mwan si tou sa letan ti napa standar Sesel. OK? Sa i en keksoz. Be mwan, pour lenformasyon dimoun piblik an deor, i annan standar Sesel. Me selman sa klasifikasyon, son aim, se pour achieve a greater degree, savedir en pli o degre dan standar avek professionalism dan lendistri touris. OK. Anfet, i annan de kalite, mon kapab dir, klasifikasyon oubyen standar. I annan dabor sa ki nou apel, i zis apel li klasifikasyon, e i annan ki apel Seychelles Secret. Ki diferans ant sa de? Anefe, i klasifikasyon menm. Selman i tonm anba dan, i annan de eleman. OK? Prensipalman, se pour, parey nou pe get pour Seychelles Secret, sa i pour bann letablisman below 16 room. OK? E letan ou get star rating, kan nou annan pe koz zetwal 1, 2, 3, 4, 5 zetwal, sa i pour bann letablisman par lao 16 lasanm, enkli bann island resort. OK? Sa de kategori. Selman i klasifikasyon menm, toulede. Savedir nou kapab dir, klasifikasyon, parey zot in met li la, dapre sa ki zot in mete, Minister Tourizm, klasifikasyon i pour bann gran lotel. Nou kapab dir, plito bann dimoun ki annan plis ki 15 lasanm, 16 lasanm an montan. E Seychelles Secret, i pou tonm, par egzanp, mwan ki annan mon lakaz, mon azout mon pti bout akote, mon fer en pti apartman kat lasanm ki mon pe lwe avek touris, right? I klasifikasyon. I klasifikasyon menm? It's classification, akoz toulede parti pou ganny klasifye. Me ki sa Seychelles Secret dan sa ka? Sa Seychelles Secret, li, i pour sa brand. Donk, kapab dir pour servi. OK, pour sa brand. Yeah. Ou konpran mwan la? Wi, e nou pou ganny star? E nou ganny star, si ou par lao, ou ganny star, i annan sa star rating, e par anba, Seychelles Secret, i annan son gold, son silver, avek son bronze. OK? E toulede sa klasifikasyon, klasifikasyon i mars koumsa li. I pou annan son kriter. Son kriter pou ganny servi pour klasifikasyon, pour kapab award ou bann points. OK? E once ki ou, par egzanp, ki assessor i vin kot ou, OK, i ranpli ou kriter, sorry, pa ou kriter, ou, me mon kapab dir, ou kriter, yes, ou kriter menm sa. I bezwen go back to the office again, travay lo la, sekretarya travay lo la, apre, avoy li kot komite. Classification Committee, pour en komite ki sipoze ganny etabli. OK, pour zot kapab donn zot endorsement, si tou keksoz i OK, si i annan keksoz ki mal, ensi de swit, ensi de swit. E sa mon konnen ki byento ki Mister Touris i a vin devan pour eksplik sa pli an detay, how it will work. Nigel, selman pour le moman, dizon mwan lo TripAdvisor, Booking.com, tou sa bann site kot ou kapab vwar bann ratings oubyen bann grading, bann reviews nou bann letablisman tourizm. I deza annan en serten, i annan ki met bann star obor, i annan serten grading ki vin avek. Be eski i pou menm zafer, konmsi ki mannyer sa ki nou pe fer lokal i pou afekte sa ki deza, par egzanp, mon al lo Booking.com, mon pe tap, mon pa konnen, mon dir Nigel's Apartment, en? Yes. Mon tap Nigel's Apartment, mon war pour dir i son rating i 3 star, oubyen 4 star. Prezan ki mannyer sa pou afekte letan sa bann klasifikasyon ki Minister Tourizm pe al met an plas i marse? Sa ki nou, Minister Tourizm i anvizaze met ater, enplimante, li pou en national standard. Me selman, parey ou pe dir, definitivman, i pou annan son lefe. OK, akoz si letan ou gete, ou war lo guest review, mon ganny rate good, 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 excellent, excellent, me selman i kapab annan reperkisyon lo sa kriter ki nou pe servi isi. I kapab, i napa, i pa pou harmonize. Definitivman pou annan en defayans. Wi, be selman letan sa sistenm klasifikasyon Sesel in vin an plas, definitivman, i annan enn ki pou tonbe la. Lekel ki pou tonbe? Sa ki deza lo TripAdvisor, oubyen konmsi sa ki mon santi en pti pe konfizyon la, mwan. Sa konfizyon, letan ou pou gete, si ou gete ou menm, ou pou definitivman pou bezwen war, pou dir, swa parey letan ou get Booking.com, definitivman, i pou get sa national standard, standard ki kot dan ou pei. OK? I pou mars lo la osi. Most probably, mon pe mazinen. OK, parey mon pe dir ou, i annan deza en dezavantaz ladan. OK, sa i en konsern ki nou annan. OK? I en konsern, sa parey mon pe dir ou, sa bann teknisyen kot Minister Tourizm i a vini, byento, i a vin dir nou, definitivman. Ou pa pou kapab donn mwan de grading. Si deza mon deza annan enn avek, mon pa konnen ki mon kapab met ou menm lo TripAdvisor, atraver bann reviews osi ki dimoun i mete, e Minister Tourizm i vin avek son sistenm ki donn mwan en lot grading. Mon pa kapab annan double standard dan sa ka. Sa menm sa mon pe dir, nou bezwen asize, get keksoz byen, get keksoz ki byen, get keksoz ki nou kapab, letan se get Sesel, Sesel, wi, nou'n bouze. Nou pa kit personn deryer. Parey mon pe dir ou sa, akoz i annan en dezavantaz la. Ou konpran mwan? Definitivman, i pou afekte serten tourism accommodation. Zisteman, Nigel, konmsi ki mannyer, petet, nou konnen lontan, ti annan bann diferan dimoun ti kapab ganny loportinite pour fer nenport, konmsi pour venture dan biznes tourizm, en. Yes. Ou annan en pti bout later kot ou, ou kapab konstri, fer en pti apartman, lwe avek tourizm. E sa ti napa grading, ti napa nanryen. Be si ti annan bann dimoun ki vini, ki fer zot bann reviews, ki gete si ou lo standar, e ou biznes i marse. Vedir la avek sa grading la, pou nepli annan sa kalite sistenm, ki mannyer i pou ete? Konmsi sa ki mon pa pe ganny konpran, konmsi where do we go la, mon santi mon en pe fernwar la, mwan. OK, ben, OK, OK. Parey, i pou reste parey li. I pou reste parey, akoz ki zot pe fer, i annan en minimum requirement, ki nou apel sa is minimum standard. I deza la, i deza etabli. E zot ki zot standard minimum pour nou kapab fer konmanse, etabli, wi, konmans biznes. Wi, egzakteman. OK. This is a minimum. OK. OK, i deza egziste, sa requirement. OK, OK. Minister Tourizm ki ti pe fer, i ti pe travay lo son kriter pour li vin harmonize avek sa minimum requirement. OK, e osi azout en pti pe keksoz ekstra. Donk, nou al standar. So, pou napa nanryen ki pou sanze lo sa size. Sa minimum requirement pou touzour reste, e ou bezwen annan en minimum requirement. Akoz sa ki pou donn ou labaz konmanse. OK. Pour konmans biznes, ou bezwen en standar pour kapab konmanse. Egzakteman, egzakteman. Sirtou dan lendistri tourizm, ou bezwen annan kriter. OK. Ben, mon la. Wi, mon ganny ou la. OK. So, savedir, sa bann, mon en pti pe konsern avek sa Seychelles Secret, mon. Mon'n deza konmans kot, bon, mon'n deza konmanse, e letan sa bann reorganizasyon, nou kapab dir, revini sa bann sistenm grading, repas kot Barbara, Barbara i vo en, mon pa konnen, gold, oubyen i vo, dizon, mon pa determine dan gold, ni silver, ni bronze. Ki arive avek mon biznes? Egzakt, sa i sa kriter. Akoz pou annan kriter, definitivman, pou ganny servi pour baz ou lo la. Wi. Me selman pou annan de ka, vi ki nou konnen oparavan, ti annan en bon pe, mon rapel sa, 2010, nou ti annan sa fast track. Kot annan letablisman ki ti legal, ki ti antre anba ladan. Be en bon pe sa bann letablisman ti antre, zot pa'n zanmen meet minimum requirement. Zot in ganny donnen license selman. Zot in operate. Me selman zot in ganny vizite. Me letan ganny vizite, ou al kot zot, ou gete i prop, landrwa i prop. OK, me selman serten requirement zot pa meet. Parey i annan de ka ki zot located in high density residential area. I annan de ka ki zot grander later i pti, grander lasanm, grander lasanm ben. Ou konpran mwan, ou. Me sa pa afekte zot, definitivman pa afekte zot. OK, pa afekte zot, e zot, letan ou gete, ou lir byen sa explanation note, i dir ou pour dir si ou pa pe meet requirement, ou ungraded. Now, what will happen with you letan ou ungraded? Akoz si ou ungraded, ou pa pe meet requirement, ou pa sipoze annan license, baba. Ou pe ganny mwan byen la. Sa i bann pti keksoz ki nou bezwen asize gete, get byen sa mon pe dir. Si nou anvi bouz devan, sa boul mon kanmarad, nou tou, pa kit personn deryer. Nou devret annan plis dyalog, plis konsiltasyon lo la. Akoz i pou afekte sa bann dimoun, definitivman. E ki pou arive avek mwan? Mon bezwen vann mon landrwa. Se pa mon annan propriyete ki lo la, mon bezwen vann. Lekel ki pou aste? OK, bann ki pou annan larzan. Si mon annan loan, tousala, tousala, i bann keksoz ki nou bezwen asize mazinen. OK? E mon pe demann mon lekor, eski sa i pa en laport ouver pour bann ki annan larzan, se kontinyen annan larzan? OK? Akoz mon pa pou kapab, mwan. Parey mon pe dir ou, klasifikasyon. It's all about ou bezwen annan finansman pour kapab bouze. Akoz sa bann kriter, i annan bann bout ki ou bezwen bouze, e tou i larzan. OK? Akoz ozordi ou pas lo bazar, en boug i dir ou bonzour, i demann ou 10 roupi. So, sa pti bout ki pou fer eleman ki ou anvi achieve, i kout en pti keksoz. Ou konn en pti pe bann kriter petet ki pou, mon krwar petet bann lotel par lao 15 zetwal, par lao 15 lasanm, en pti pe pli stab la, zot, en? Wi, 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 wi. So nou kapab les zot pour le moman, zot dan zot zone konfor, zot ase konfortab. Me bann ki dan Seychelles, ki bout anba sa Seychelles Secret, par anba 15 la, 15 lasanm e par anba, la i annan en pti pe difikilte, mon santi la, petet i annan ki pou, konmsi koze, pou sakouy zot morso la, en. Sakouy zot morso, wi. I annan ki pou sakouy morso. So, savedir, avek Seychelles Secret, either ou ganny en star, oubyen ou pa ganny okenn star. Non, Seychelles Secret napa star, pa konfize. Secret napa star. I mean, pa star, sa, Seychelles Secret, the Seychelles Secret. Sa, the bronze and the gold and everything. Wi, wi, wi. Yes, yes. Either ou ganny enn ant sa trwa, oubyen ou pa ganny ditou. Egzakteman. Yes. Si ou pa meet sa minimum requirement, akoz i annan minimum sa, minimum sa standard. Me ki bann kriter, ou konn en pti pe bann kriter? Selman mon konnen pour dan sa kriter, i annan kat konponan, en. I annan konponan ki nou koz fizikal. I annan guest house, self catering, apre small hotel, hotel, yeah. Sa bann kategori sa, en. Kategori, en. Mon pe koz en pti git lo sa kriter, en pti pe, son konteni ladan, en. Nou pe koz en pe lo fizikal, li ki, ou konnen ou building, appearance, ou maintenance, et cetera, et cetera. E apre nou koz osi lo service, service, smile, welcome ki ou donn en kliyan, OK? E osi annan en lot ankor konponan ankor, li sustainability. OK, sa i bann sustainable practice ki ou kapab enplimante dan ou letablisman. OK, definitivman, sa pou annan, i pou donn ou en sans ki reduce ou cost of operation osi. OK, apre nou annan en lot accessibility. OK, landrwa kot i ete, osi nou annan access to disability, ainsi de suite. OK, sa i annan kat konponan ki ale dan sa kriter, mon konnen. Selman apre tou i detaye. OK. Letan mon pe gete, pour osi annan sa bann award la, en, i dir ou koumsa, zis mon al en pti bout lo la kot i pou annan bronze to gold, and it shall be displayed in a conspicuous place of the establishment. This will be at the cost of the tourism department. The award will also feature on the Seychelles Tourism Board website and other promotional materials. Yes. So, savedir pa pour lo bann lezot site, bann TripAdvisor, bann lezot international. Non, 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 non. I pa pour lo la, li. Non, non, i pa pour lo la, li. I pa pour lo la, li. I pa pour feature lo la, li. I pour, par egzanp, selman si en touris i vin Sesel, i konsilte bann website Tourism Board, then la i kapab go directly lo site STB. STB, akoz STB osi annan son site. OK. Nigel, konbyen lotel oubyen letablisman touris i annan Sesel? Apepre 655, apepre. E tousala pou bezwen ganny review? Everything. Akoz nou annan ase mendev pour fer sa? Barbara, sa i en kestyon. Sa i en kestyon ki mon krwar ki nou bezwen asize, analize. Akoz mazinen mwan, ou bezwen ki letan la ou. Mwan, mwan menm, mon pa krwar pour dir nou annan sa mendev. Nou bezwen boost up. Definitivman. Me ki mannyer i marse, par egzanp, dizon, en zofisye, de zofisye pas kot mwan, i evalye mwan dapre kriter. Kriter, yes. Eski mon ganny deswit mon award la, oubyen ki arive? Non, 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 ou pa ganny deswit. Definitivman, i bezwen go back. I bezwen go back to lofis, i bezwen fer li proper. Proper, fer li byen proper, prezantab. Sa i fer sa son rapor tou ansanm. E apre, mon pe dir ou, i bezwen send to you. OK, letan i vin kot ou, mon krwar ou annan 14 zour, si mon pa tronpe, pour fer appeal. E pour annan en appeal committee. Wi. Mon kestyon se ki, lekel ki pou asiz lo sa appeal committee? Wi, be savedir si pou annan appeal, sa menm sa ki mon lenkyetid, pou annan de trwa ki pa pou ganny en klasifikasyon dan sa ka si ou pe met appeals. Non, sa appeal, akoz i annan appeal, depan lo desizyon. Desizyon, kekfwa ki sa 16 ki'n vini. Kekfwa pwen ki'n donn ou, wi, kekfwa ou santi ou pa satisfe, kekfwa letan ou get sa kriter, ou dir, be la, i la. Mon annan kriter, mon konnen mon fer pli byen ki sa. Selman fodre nou mazinen pour dir sa assessor, li ganny gide par en assessor's manual, li. OK, sa ki gid li. Si mwan menm, mon pou donn ou sa konparezon, mon pou donn ou sa kriter, mon pou anvoy kot ou, mon pou dir ou la, ou la, Barbara, ranpli. Ou dan, ou ladan ou. Letan ou gete, tou keksoz ou gete, tou keksoz i bon, tou keksoz i bon, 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 me letan sa assessor i vini, li ganny gide par assessor's manual. E li train li. Ou ganny tre byen konpran. OK. Letan mon pe gete pour, i annan not graded, 0 to 34%, not meeting minimum requirement, bronze, 35 a 49%. La i dir ou comfortable and well presented, silver, 50 a 65%, good level of quality and comfort, e gold, 66 to 100%, excellent standards throughout. E sa byensir i vin atraver bann pwen e bann kriter ki nou pe vwar, se dir mwan petet si ou santi konman en pti letablisman touris, si nou kapab met sa bann kriter, lokasyon, safety ek sekirite, guest bedroom units, e bathroom, food and beverage, kitchen, kitchenette, sa enkli bann cleanliness, general aspect, local food, entertainment, tou sa eski. Tou, parey mon fek dir ou, Barbara, klasifikasyon, it's all about money, investment, ou bezwen investment. OK, la apre la, ou pe get food. Ou pe get food, ou bezwen fer sir ki ou food osi reprezantab osi. Sa bann keksoz. Konmsi tou pti keksoz, tou bann pti details ki ou annan, it's cost. OK, e prezan gete, eski ou pe gannyen, oubyen ou pe donnen pour thank you very much. Akoz ou kontan Sesel. Sa i en kestyon. Konpran mwan? Me selman, mon get sa kriter mwan menm. Mon konnen pour dir kantite bann pti letablisman touris pa pou arive sa oter. Mon kapab konpran ou pour dir i annan osi ki letan i antre, letan i vini, i vin pli o ki sa minimum standard li. So, i deza, oh, akoz li kapab annan le mwayen. Ou konpran mwan, ou? So, i annan en kantite ki li konmans pli ba. Dousman, dousman, dousman. OK, i annan dot ki'n pran loan, parey ou pe dir mwan. Ki zot lentere, oh, la letan ou pou entrodwir sa sistenm klasifikasyon pour tou zot, i pou vin en kouran for lo zot sa, Barbara. Sa ki pou kapab tenir, ki gro kannabataz, i a ganny son sok, i a releve, me i annan ki pou mor, i pou ale, pou al net. Pou annan en bann ki bezwen vann, ou napa swa. Savedir, si ou pa ganny klasifye, ou pou bezwen, ou annan license, ou pou bezwen fermen. Sa gouvernman pou deside. Zot ki anvi enplimant sa, zot a deside ki zot anvi fer prezan ek sa dimoun. E bearing in mind, konmela tou keksoz, tou dimoun konmela i a rod rekour devan lakour. Si mon pe fonksyonnen tou sa letan, me mon pa lo standar. Exactly. Akoz i annan en seksyon. OK, i annan en seksyon dan minister ki monitor standard. Osi ki ed bann letablisman pour kapab raise standard osi. So, si tou letan konmsi ou menm, ou'n operate. So, demann ou lekor en kestyon. Mon annan en dimoun la ki dir, mon ti anvi zis dir ki parfwa, akoz sa bann sistenm zetwal ek grading, i annan serten endividi ki si i annan en problenm ek ou, ouswa si ou annan menm biznes ek li, e ki pe mars pli byen ki pour li, zot tant pour fer komanter lo biznes an servan diferan mail address e fake name, aprezan, ou a war ou biznes i tonbe. It's true. I menm sa. Be petet avek sa grading ou krwar i pou secure zot en pti pe? Sa grading? Avek sa grading ki Minister Tourizm pe anonse zot pou fer. Lefet ki i annan dimoun ki, nou kapab dir, al blasfem kanmarad lo bann site kot byensir nou pou ganny nou dipen, me avek sa grading ki Minister pou fer ki petet pou genuine, Pour 2 an, i pou baze pour 2 an, normalman i pour 2 an. Wi, wi. I pou petet donn en pti pe pli bon lasirans e pli bon konfor? Wi, i kapab donn ou definitivman. Akoz si i met ou dan sa, i kapab donn ou en pli bon konfor. Wi, wi. Me selman si ou pa meet sa bann kriter ki en problenm. Egzakteman, ki en problenm, egzakteman. E nou, nou konnen, Minister Touris i konnen pour dir annan kantite letablisman pa pou meet kriter. OK? E parey mon pe dir ou, Barbara, nou konnen, mon rapel tre byen lepok ti annan sa Quality and Standard Enhancement Section ki ti dan STB alepok. OK? E li STB, e li son, parey mon pe dir ou, li son manda se pour travay avek bann letablisman touris, enn, avek bann maritime related activity, pour fer sir ki zot standar ganny maintain. E osi kapab pour raise, parey mon pe dir ou. Me at one point of time, li osi pa'n gannyen. Sa seksyon i pa ganny sipor from management. OK? E sa i trouve dan sa liv ki ou war la la. Black and white. OK? Si ou get lo, i pou dir ou la, lo paz 41, there is a lack of proactive management support for the standard and product enhancement section. Me kot nou'n al mal? Me ki mannyer nou pou fer sa klasifikasyon dan sa ka? Ou pa'n travay ek zot. Kot nou'n al mal, Barbara? It's in there, black and white. Pa ni mwan ki'n ekri, pa ni ou ki'n ekri, Barbara. It's in there. Bon, e dimoun la ki dir sa bann grading i pou aparet lo booking.com, Agoda ek lezot, ler tou biznes guest house i ganny son grad, akoz sa i en labwet pour bann ki annan loan. Mon pa pe vreman ganny konpran sa teks vreman. Apre, i annan ki dir depi 2010, Minister Touris, zot pe fer pase sa polisi toultan, anvoye akoz pa pou bon pour Sesel. Yes. Depi ler mon zwenn Minister Touris, ti annan, ti la menm la. E ki avoye, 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 avoye. Akoz i annan serten keksoz, laspe ki ti pe get ladan. Me finalman, dernyen, nou pran desizyon ki zot anvi pouse. They want to move it forward. Be ou dir mwan pour dir bann letablisman touris pa zot tou ki satisfe, petet yer nou'n sey annan en crew pour al rod bann en pti pe lenpresyon bann dimoun ki dan biznes tourizm, bann ki annan bann, sirtou pa bann letablisman touris, me mon pa konnen akoz dimoun pa le koz lokalman, pa donn zot lenpresyon pour sa bann keksoz. Mon pa konnen kwa ki vin avek, si zanmen zot eksprim zot lopinyon. Me bon, pe zot pa kontan avek sa kalite grading ki pe vini, zot pa kontan, zot pa war li pou dan zot lavantaz, pa pou anmenn zot okenn benefis. E toudmenm, parey mon pe dir, selman zot pa tro tro le, zot pa pare pour vin koz lo kamera. E zot pe dir pour dir petet i napa ase konsiltasyon avek bann, avek zot. Eski ou ganny menm lenpresyon? Yes, lo size konsiltasyon, sa i en keksoz ki enportan. OK? E mwan mon santi pour dir napa ase konsiltasyon, Barbara. OK, akoz i annan kantite bann letablisman, sa bann letablisman touris pa konnen what is this classification all about. Bann ki konnen, bann ki'n ad hoc resaman, e ad hoc resaman avek oparavan, zot konnen pour dir annan klasifikasyon pe vini, zot konnen ad hoc, zot konnen pour dir they are moving forward. E mon mazin tre byen 2016, ti annan sa konsiltan ki vini, zot ti pe pilot sa kriter. E mon konnen zot ti fer tou large hotel, OK, e apre zot ti fer swazir de trwa bann pti pti ki sipoze tonm anba Seychelles Secret. OK, zot ti anvoy rapor kot sa bann, zot finding, zot report kot sa bann dimoun pour zot ganny zot komanter from nou la. Donk sa ti dan 2016, 2017 ti fini, mon krwar. Tou bann letablisman ti fini ganny rapor. Early 2017. E apre sa, e parey mon dir, dormi zot, Minister Touris. Dormi en pe letan, ben, personn pa'n tande ki pe ganny arive. What's going on, konnen. En sel kou zot lev dan sonm, klasifikasyon. Tonm en kou, zot lev dan sonm, en sel kou. Nou bouz en kou, nou pran en kou, nou kriter, nou get en kou, nou dir, be sa, konmsi pa pou bon, konmsi pou bon, konmsi pa pou bon, nou get ankor en kou. Annou al kot de trwa pti letablisman ankor, ad hoc. Nou get ankor en kou, nou pilot test li. Ziska la, ziska la, i vreman sad, i vreman sad, Barbara, pour war sa lapros ki Minister Touris pe travay avek. It's not fair. OK? Si ou gete ziska la, PS in vin dan Lasanble, in dir ou, si sa Bill i ganny aprouve, OK, boner lannen prosenn pou konmanse. Ziska la, sa bann dimoun pa ankor ganny in hand sa final kriter pour ganny servi. Zot konnen ki bor ki zot devret pe travay pour ganny plis pwen. OK? I ankor dan draft. E sa i mal sa. I vreman mal. Si ou anvi fer en klasifikasyon, oubyen donn mwan mon kriter, mon kapab konnen kot mon kapab improve. Ou konpran mwan, Barbara? Si ou pa donn mwan sa final kriter, mon pa kapab viv sa draft, si apre ou sanze. Akoz lo website in dir ou li, sa kriter, it's not final. E danze ki sa i dir ou, i pou vin final letan i vin enplimantasyon. Be ou bezwen donn sa bann dimoun ase letan. Mon annan, anfet, la en lot, dan sa, touzour dan sa proposal for Seychelles Secret, i annan en bout kot i met penalties. A licensed accommodation who fails to display or market itself as per the standard awarded will be given a first warning in writing with a rectification period of 14 days. Failure to adhere to the notice will result in the temporary suspension or revocation of the award. So, savedir, si en dimoun in ganny en award, i bezwen prezan mentenir sa standar. Fodre display, fodre display son rating ki'n donn li, son award ki'n donn li. Akoz sa bill, sa proposed bill, i mete ladan. Ou bezwen, fodre ou display. E fodre ou market li, fodre ou display, ou market li lo sa nivo. Si in donn ou 3 star, ou pa kapab met 4 star. Akoz i en lofans la anba sa bill. Akoz sa bill ki pe arive, sa bill li pe fer sir ki i pe klasifye tou lotel. So, i compulsory la. Ou pa kapab dir mon pa oule al ladan. Ou pou bezwen try kot ou oule, ou bezwen al ladan, akoz sa bill in dir ou bezwen al ladan. Si ou pa ale, savedir tou dimoun ki annan en license touris, an se ki konsern akomodasyon bann touris, i pou bezwen pas atraver sa sistenm, ganny en klasifikasyon oubyen menm unclassified, pour li kapab fonksyonnen son biznis. Wi, i bezwen gannyen. Akoz lalwa i mete. Nigel, mon lot kestyon. Si mon pa vreman konn bann sif, me selman nou konnen tou le lannen, tourism arrival i monte 100 000, 200 000, mon krwar i preski 300 000 la, non? I pe monte, wi. I pe monte menm. I pe monte menm, li. Eski nou bezwen, dan sa ka, kot nou biznes touris pe kontinyen rantre dan pei, eski nou bezwen, i annan touris ki'n fer sorti, i annan, mon pa konnen, i annan konsern, konplent, konmkwa Sesel napa standar dan biznes tourizm? Be, mon demann kestyon, deza, napa, mon pe dir ou, dan sa minister, deza annan en seksyon ki deal avek sa, ki monitor standar. OK, ki monitor, fer sir standar ganny leve. So, kot nou'n al right, kot nou'n al wrong si napa? Eski napa standar Sesel? Si ti napa standar Sesel, i bezwen reflekte lo bann tourism arrival. E gouvernman ti bezwen kriy leokri lo la. OK? Gouvernman pa blan. So, i a pe monte li. Landrwa kot ou war i pe fer byen, nou kit li byen, annou bann pti keksoz ki nou kapab azout avek li. OK? Barbara, mwan, mon lopinyon pour mwan, bann gran lotel pour klasifye zot, mon napa problenm avek sa, akoz zot deza dan sa zwe zot. Me bann pti letablisman, nou kit zot parey i ete. Parey i ete. Annou monitor zot, travay avek zot. Egzakteman, sa mon pe dir ou. Annou monitor zot, travay avek zot. OK? Sa Seychelles Secret la, sa kriter Seychelles Secret la, ou kapab servi li ou. OK, ou kapab servi li, me selman fodre ou pa fer li vin mandatwar. Servi li akoz avan sa, ti annan Seychelles Secret. Ti napa gold, ti annan en sel Seychelles Secret, which was right. Sesel en sel sekre, napa trwa sekre gold isi laba. En sel sekre. I ti mars byen. Bann ki santi zot konfortab, annan le mwayen, zot bouze dousman, dousman, get apros sa kriter, zot travay lo la, dousman, dousman, akoz i pran letan sa. Ou pa kapab fer li en sel kou sa. Ou konpran mwan? Kit li parey i ete. Travay sa bann letablisman. Ou konpran mwan? Fer sir ki zot meet the minimum standard. OK? E osi ed zot pour kapab bouz devan. Parey letan ou get sa kriter, i kapab en gid sa. I zis parey en gid, kapab gid ou ki landrwa ki ou kapab fer en pe, ki mon kapab dir sa, fer improvement. Dousman, dousman dan servis, when it comes to sustainability and accessibility, and keksoz koumsa, konpran mwan? Bon, en dimoun ki'n call, i dir petet li, sa ki li i vwar, son lopinyon, i ki sa kalite kriter ki pou vin an plas, sa kalite sistenm ki pou vin an plas, i pou favoriz bann etranze ki annan biznes Sesel, akoz i norm petet dapre li, sa dimoun ki, i annan bann keksoz koumsa, pti Seselwa i soufer, me en etranze ki annan biznes, malgre ki annan bann pti lak, li pour li i OK, petet, ou konnen, zot pe dir toultan etranze ganny favorize dan nou pei, Seselwa ganny met deryer, sa dimoun i dir sa i son lenkyetid, son lafreyer, Seselwa pou soufer, etranze pou kontinyen zwir nou biznes touris Sesel. Barbara, Seselwa pou soufer, wi. Sirtou mon pe dir bann pti lasanm, bann dimoun ki annan bann par anba 16 room, zot pou soufer. Akoz si ou get lanvironnman biznes ozordi, i entansiv. Nigel, dizon ou pe dir mon tonm ankor, parey mon pe dir ankor, ba sa bann klasifikasyon ki zot in pase, zot in vin fer, vin review kot ou, zot war pour dir, petet, mon konnen napa en parking, ou isi, se pa lasanm i tro pti, lasanm i tro pti, whatever. Letan ou'n dir mwan sa, eski ou pou donn mwan en opsyon, mon pou dir mwan be, ou bezwen aranz ou lasanm, wi, mon bezwen aranz mon lasanm, mon bezwen larzan pou aranz mon lasanm. Eski ou pou donn mwan, i annan okenn lasistans petet ki ou pou kapab, mon pa dir ou pou donn mwan larzan, me selman ou pou donn mwan en dokiman petet si mon al labank, ankor labank, ankor labank, kot ou koz loan, zafer pa le tande sa zafer. Konmsi, i annan sa bann lezot opsyon ki vin avek? Well, mwan mon pe esey mazinen, mon pe esey mazinen, parey mon pe dir ou, mon pa pe war okenn opsyon ki vin avek sa, mwan. Ou bezwen debrouye ou menm. Akoz ou bezwen meet ou minimum requirement, si ou pa meet ou minimum requirement, parey parking, i dan ou minimum requirement li, Barbara. Konpran mwan? Bezwen lafason ki ou gannyen, si ou gannyen lafason fast track, eski ou bezwen al kas ou lakaz, pou agrandi, fer li pli gran? Pou agrandi ou lasanm? Be ou annan lespas kot ou prezan pou agrandi ou lasanm? Ou pa krwar sa klasifikasyon ki zot pe vin avek pou fer osi annan plis biznes touris ilegal Sesel? Yes. For sure. Mwan menm mon touris reste Sesel, reste kot mwan, mon dir mon zanmi. Mon zanmi, wi. Parey tou koleg mon zanmi. Wi. E ou'n koz en keksoz taler, nou'n koz en latransparans. Latransparans, en. Nou konnen nou bezwen fer sir ki nou bezwen walk the talk, pa talk the walk. Nou koz en kantite latransparans. Dernyen meeting ki lasosyasyon ti annan, Lasosyasyon Biznes Praslin, ok, ki mwan osi mon ti attend, mon ti raise sa kestyon latransparans. Ok, nou koz lo la en kantite. Mon demann zot koumsa lekel ki pou fer sa assessment. Ok, repons mon ti gannyen se ki bann dimoun Komiser Touris ki pou fer. Me selman son appeal committee ki pou endepandan. Be akoz nou pa konmans montre nou dimoun deor konmkwa ki nou serye, ki kapab annan trust dan sa progranm, si an ka ki i arive, ki nou konmans, nou met latransparans devan premye, e nou kontinyen nou follow up avek sa. Ok? Akoz ki zot pa rod assessors, independent assessors? Parey zot pe fer pour SSTL, sa Seychelles Sustainable Tourism Label. Se bann assessors deor ki fer sa. E apre, zot anvoy zot rapor, zot dokiman kot sekretarya, e zot process. Ou konpran mwan? Ou bezwen donn sa bann dimoun osi, ou kapab dir zot, trust, ou kapab trust dan ou. Nou koz latransparans. Me kot i fit la? Ou konpran mwan? Annou arete walk the talk, not talk the walk, parey tou mon dir. Nigel, mon dimoun i dir li, par kont, i krwar ki enportan pour annan standar an plas, e dimoun pa kapab annan en mediocre biznes akomodasyon, tourism, si en landrwa pa lo standar, pa fer sans i operate. Be ki arive ek sa seksyon ki fer vizit, ki sipoze monitor sa? Nou annan en defayans la. Akoz sa minimum requirement, li menm li i sipoze en minimum standard. Ok? E nou annan en seksyon ki ganny bidzete par gouvernman tou le lannen pour travay ek sa bann dimoun. Kekfwa osi, mon pe mazinen, kekfwa zot osi pa ganny sipor dan management. Parey in arive oparavan. Ou konpran mwan, tousala. Akoz sa minimum, sa minimum requirement, sa minimum standard. Bon, mon pa ganny konpran, ok, mon konpran sa ki sa teks, ki sa dimoun in dir mwan, me selman si en landrwa i pa lo standar, i pe operate, problenm i vin kot licensing. Si pa lo standar. Ki mannyer ou kapab donn mwan license? I pa pe operate, si pa, i pa pe operate, ok? I pa merit pe operate. At the end of the day, letan ou gete, Minister Touris i ale ansanm konzwentman ek licensing avek public health. Si napa okenn issue ki en letablisman ki pa pe operate sa nivo, mon konnen pour dir zot fer li ase byen, zot kriy sa dimoun, zot call li in for meeting. Zot met devan li bann sitiasyon devan li. Zot donn li letan pour fer li. Me si li, i pa compliance apre sa, li, Minister Touris i annan totalman 100% pour refer rekomandasyon avek licensing board pour fer revoke son license. Akoz i pa serye, definitivman, i pe bar plas en lot. E apre, at the end of the day, i pe tarnish repitasyon Sesel. E annan en lot dimoun i dir li, i krwar pour dir nou pran tourism konman bann tro gran endividi dan Sesel. I dir, al dan zot pei, gete si zot pou tret ou parey nou fer isi. Selman ki ou a fer, nou bezwen, bread and butter. Our bread and butter, definitivman. They are always right. Ok, ok. E apre mon annan enn ki dir, Barbara, akoz nou krwar ki sitan difisil, akoz ler nou ganny lisyen, nou konnen ki nou devret pe kit nou biznes lo en standar. E license, mon krwar, wi, license, in mal mete license, ou konnen ki nou devret pe kit nou biznes lo en standar, e se sa ki fer nou biznes donn nou reveni. Yes. Sa mon dir, i annan osi ki responsabilite osi depar lo lapar sa bann accommodation operator. Zot konnen, zot antre dan lendistri touris. Me selman si mon antre lo omwen minimum, mon napa problenm avek sa. Mon antre lo minimum standard. Me selman, i annan kantite zot ki lese fer dan lendistri touris. Me i annan kantite zot ki ganny lese fer dan lendistri touris, e zot ankor pe ganny lese fer, akoz ganny proteze. So, savedir i mandatwar pour tou biznes touris partisip dan sa According to the bill ki pou pas dan Lasanble byento, i pou mandatwar. Kontan, pa kontan, i pou mandatwar. So, letan sa bill i pas dan Lasanble, si i ganny sipor Lasanble, then apre, keksoz i ganny enplimante. Keksoz i ganny enplimante, egzakteman. Se apre sa ki pou ganny kriter. OK. Mon kapab pa ganny nanryen tou. Mon kapab pa ganny klasifye, mon kapab pa ganny klasifye. Egzakteman. Ou konpran mwan. Wi. Make you, konmsi koze, make you or kill you. Or break you. Definitely, definitely, definitely. Nigel, petet pour nou terminen, mon krwar nou'n etidye sa bann, sa bill o profon, e osi sa zafer Seychelles Secret, sa bann klasifikasyon. Petet pour nou terminen, ki ou ti ava petet mesaz ou ti ava kontan pase la dan tou kote, bann dimoun ki dan biznes tourizm, e Minister Tourizm menm zot menm ki pe al enplimant, ki annan plan pour enplimant sa bill, pour ki, konmsi koze, nou pa ras nou Seselwa nou dipen, ki dimoun i still ganny zot loportinite pour run zot biznes, me lo en standar ki akseptab. Egzakteman, egzakteman. E premye keksoz mon ti a kontan dir avek bann dimoun, bann operater touris, fodre zot serye zot osi. OK? Fodre zot serye zot dan lendistri touris. Nou bezwen fer sir ki nou donn servis, value osi for money osi. OK? Sa pa fodre dimoun sorti Lafrik vin dir ou sa, sorti Lasin, sepa ki bor vin dir ou sa. Ou konnen ki ou responsabilite, e ou konnen avek ki ou pe zwe, avek nou dipen demen. OK? Zot bezwen fer sir ki zot serye zot osi. E Minister Touris osi, i bezwen fer li, fer sir ki pran li en lapros kolaborativ. Reste pli konekte avek son bann partner an deor. OK? Ki keksoz i kapab bouze. Letan nou bouz devan, nou bouz devan, nou tou ansanm, lanmen dan lanmen. Nou pa kit personn ater. Nou ganny mwan, Barbara. Nou bezwen dir gouvernman osi, pa ouver bann lezot laport apre ki fer konplikasyon pour demen. Nigel, mon pou dir ou mersi pour avek nou ozordi bomaten dan topik konversasyon, e mon swete ki bann dimoun ki dan biznes tourizm, sirtou bann ki pe fer bann zafer akomodasyon, zot ava, zot menm zot, zot kapab al lo website Minister Tourizm, vwar en pti pe, lir en pti pe vreman kwa ki sa klasifikasyon pe demande, Seychelles Secret, e petet fer sorti, si zot santi i annan keksoz ki mal kot zot, aranz en pti pe zot landrwa, pour ki zour keksoz i pas kot zot, zot pa dezapwente. Egzakteman. Egzakteman. Mersi, Barbara, pour donn mwan sa sans. Mon ti a kontan ki ou a kriy mwan ankor pour koz bann lezot topik ankor. Tel ki safety at sea, ensi de swit, ensi de swit. Mon pare pour fer sa. For free. OK, alor, mersi bokou, Nigel. Mersi, mersi bokou. E mersi bokou pour osi ki dan lakour ki'n partisipe, ki'n text nou, oubyen ki'n call nou pour pas ou konsern vizavi sa nouvo klasifikasyon ki sipoze ganny enplimante enn fwa ki pas devan Lasanble e petet ganny sipor Lasanble vizavi sa bill. Sa ti topik konversasyon pour ozordi.